بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وآله وصحبه أجمعين. Веза хинна волча АллахӀа ший цаӀ веш, ший пайхамар бакъвеш, ший устазаш, вайна венна волча устаз къоабалвечарех долда вай. ТӀаккха Къуръанца яхар дер хул вай, пайхамара суннатаца яхар дер хул вай. Иштта вай хулий. وأيضا قال الحاج كنت قدس الله سره. Илисха-Юртара Хьажас аьлар, Дала къайле цӀена йолда цун: من كظم غيظه وعفا عمن خاض في كلام يسوءه. Цхьа саг хьона тӀа а вена, хьона яппар йича, во къамаьл хьога дича, миччагӀа метте, моллагӀа бахьанаца хьога во къамаьл даьд бусалба сага. Бехк баьккха, яппар яь дале, мичча беса дале. Цигача хьо эгӀазвагӀав. Из хьо эгӀазвагӀав, я из эгӀаз гучу ца йоалийташ чухьнахьа цхьа хӀама ма хулий хьона, хилаций? Овлияашта ма хьехам бе мича беза, вайна беш хьехам ба ер. Овлияаш, устаз вайна беш ба ер эгӀазвахача наха. Цигача из эгӀазло хьакорза яла, из чухьнахьа кхехка йолча хана из эгӀазло дӀатоӀаяь, كظم غيظه, йиш эгӀазло дӀатоӀаяь, дӀаюжаяь, хьагуча ца йоалийташ. وعفا عمن خاض, цу сага, из хьайна во къамаьл даьча сага къинтӀера ваьнна. Цунна къинтӀера ваьлар хьо. ЭгӀазло гуча яьккханзар, цунна къинтӀера ваьлар хьо. وذكر الله تعالى 100 مرة. Цул тӀехьагӀа бӀаьзза لا إله إلا الله яхаш долча зикарца Даьла хьоахаваь. БӀаьзза لا إله إلا الله аьнна. ثم وهب ثواب ذلك الذكر. Цул тӀехьагӀа цу зикран маьл لذلك الخائض فيه. Шийна во къамаьл даь, шийна халахетар даьккха, шийна яппар яь саг вий, хоаза яхар мишта да хой хьона, дуккха чӀоагӀа майра хьога из къамаьл хьадер да из. Цхьа иштта ца ховш санна дош алар дац цига дувцар. ЛаьрххӀа тӀа хьона тоам боаца къамаьл хьога хьадер да из. Хоаза, хоада, майра чувалар да из хӀамача. في كلام يسوءه, хьона халахетийташ дола къамаьл. Хьадаьд цо, геттара наха юкъе даь хила тарлу цо из, базар тӀа даь хила тарлу цо из, миччахьа хила тарлуш хӀама да из, укхаза ювцац моттигаш, цига делахь из, укхаза ма делахь из яхаш. Миччахьа дале а, йоах из устаза. Цу сага, ай, бӀаьзза لا إله إلا الله аьнна, бӀаь даьккха, бӀаь зикар маьл Ӏа цу сага дӀалой, йоах. ДӀалой. Везан Даьла, аз даьккхача бӀаь зикар маьл хьанехка балар аз. ЧӀоагӀа дийций? Хьона яппар яьй, хьона гӀар яьй, хьо эгӀазвигав, хьо эгӀазло дӀатоӀаяь, къинтӀера ваьннав цун дег чура. Цул совгӀа Далла гарга цунна маьл хилийта воалл хьо. Маьл беннаб Ӏа цунна. Из маьл хилийта яхар фуд? Къематдийнахьа цунгара хӀама хьадехаргдоацаш да хьа из. Нийсхо я из чӀоагӀа. То есть, нийсхо яхар фу яхар да? Цу сага зе ца хилийта воалл хьо бусалба воша, хьо цӀена бусалба воша, хьай вошал гучадоаккх. ХӀана аьлча къематдийнахьа нийсхо ергья ма аьннадий, муфлис вийца ма вийцавий, муфлис малув, сона яппар яьй цо, цо къинтӀера ца воалаш дӀакхалхав. Из дӀакхалхав. Къематдийнахьа шортта даь ламазаш, мархаш, закаташ долаш из хьавоагӀаргва, муфлис вувц пайхамара. Амма бакъда цхьаннена яппар яь хургья, цхьаннена бата хӀама теха хургья, цхьаннена хьакъ диа хургда, цхьа вийна хургва, цхьаннена кхыдар даь хургда, а уж нах цунна къинтӀера баьнна бац. Цигача фу хургда? Цу сага мел даь долаш дола Ӏибадаташ дола маьлаш дий, укхаза цунна къинтӀера ца а боагӀаш, цо халахетар даь дӀакхалхача наха хьатела беза ба цунна. ТӀаккха уж нах, из бекхам бе валлахь, цунна уж дика хӀамаш кхоачалой, хьасанаташ. ТӀаккха укх наьха саййиаташ дӀатела деза да цунна, дӀалургда цунна. ТӀаккха жожагӀате вода. ХӀана аьлча цунна мел дола хьасанат хьа ма даьккхадий цунгара, ахча хьаденна. Хьасанат яхар маьл ба из. Уж дика оагӀорахьа кхочуш, аьтта оагӀорахьа чуйохкаш да, маьл бола хӀама да из. Цул тӀехьагӀа кхы а нах бисаб, а хӀанз царца мишта бекхам бергба, укхунга кхы хьадала хӀама дац. ТӀаккха акхар саййиаташ дий, гӀалгӀаша, цу сага дӀалургда. ТӀаккха сага цхьаккха хьасанат доацаш, ший мел дола саййиаташца висача хана кхы а арадараш дӀатӀадахка цунна, жожагӀате гӀоргва аьннад пайхамара. Из ва шоана муфлис аьнна. ХӀа, из хӀама цунна ца хилийта, йоах устаза, ший муридаш мишта хила беза, бизза бусалба нах хила беза уж. Хьо бахьанца кхыча сага Далла хьалхашка бехк хургбоацаш, хьо бахьанца кхыча сага къематдийнахьа хало хургйоацаш. ЧӀоагӀа хӀама дийций? Дунен чу къинтӀера ваьнна дӀа ца водаш, цул совгӀа маьл кхайкабелахь, хӀана аьлча къематдийнахьа къинтӀера валар да хьа. Цул совгӀа хьона хӀама хьадала ца дезаш, хьо кхы а маьл дӀатӀабеннаб цунна. Иштта волаш вола саг вий, йоах устаза, فهو من عباد الله المخلصين. Мухлисина. Даьла духьа волча, Даьлага Даьла духьа араваьнна волаш лелаш вола вий, Даьла духьа шийгахь йолаш вола Даьла лай из ва шоана, йоах. Даьла духьа ца хилча, из дергда-м. Къуръан чу ма хьоахадаьдий хӀама. أعوذ بالله، والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. Къуръан чура хьадоагӀаш да, устаза укхаза хьоахадаь хӀама. Шоай эгӀазло чуюаш бола, шоай эгӀазло гуча ца йоахаш бараш, наха къинтӀера болаш бараш. Хьанна вала веза хьо къинтӀера? Хьона совгӀат денначунна къинтӀера вала ма веза хьо. Хьона цхьа халахетар даьд, хьона цхьа во хӀама даьд, цхьа нах хьо кӀалвитав, цхьацца хьона халахетар даьд цо лоаца аьлча. Цунна мара вала ма веза хьо къинтӀера. Цунна мара эгӀазгӀоргва-м ва хьо. Из хьай эгӀазло чу а яь, цунна хьо къинтӀера ваьнна, цига чу йоах Дала: «إن الله يحب المحسنين». Мухьсининех ва из. Иштта хӀама леладер мухьсининех ва, АллахӀа дукха беза уж, йоах. Уж нах АллахӀа дукха беза. Устаза ший муридашка йоах, Далла дукха дезачарех хила шоаш яхар да из. Ма хилалаш Далла гоама долчарех. Ма хилалаш шоаш бахьан сенах декъаза болчарех. Шо хила шоаш бахьан сенах декъала хулачарех. Иштта Къуръан чу хьоахадаь, Къуръан чу бух болаш къамаьл да. ДӀа вай хьалха даь долча къамаьлашта, дӀа кхыча юртара тӀавена саг тӀаэцар. Из-м цхьа никъ ба а, цунна тӀехьа доагӀа къамаьл мишта дар, хьа ялат, хьа беш, хьа кхай хӀалакдича, эгӀаз ма гӀоргвий, гӀоргвеций, аз къахьийга дӀадийна дар еш, хьанехка доахан тӀа а даьнна хӀалакдир. Цигача яппар ца еш, бешан ара даьккха. Хьайна Дала яздаь рузкъа дӀа а дийна тхо. Цул совгӀа дӀа а этта, цо бӀаь зикар даьккха цигача. Везан Даьла, укх бежанеи даьна, укх говреи даьна балар аз е маьл. Со къинтӀера ваьннав цунна, Везан Даьла. Ший рузкъа доландаь из бежан волча чуденад. Цун рузкъа хиннад укх юкъе. Са ялата юкъе цун рузкъа хьожадаь хиннад Ӏа, Везан Даьла. Даьла кхел из хиннар гучадаьккха. Даьла из ховш волга, гуш волга, деррига Даьла пурамца долга цӀена тавхьид оал, из да из цӀена тавхьид. Деррига Даьлага дӀадалар. Вот ший устаза, ший муридашта дизза тавхьид долаш хила беза йоах. Цхьаккха метте Даьлагара дӀа а вийрза, Даьла пурам доацаш из хиннад аьнна хеташ дола хӀама гуча ма далалца са муридага яхар да из. Цигача цо гучадоаккх из бежан Даьла пурамца чудена, Дала шийна хьожадаь дола рузкъа, яздаь дола рузкъа дӀа а дена. Саг мича ва из, цунна бехк бала йиш мичай вай, Дала хьарам ма даьдарий хьона ала йиш мичай вай, саг валаре-м адам дарий вай из. Аз бежан да. Цунна таклиф тӀа дац, бехктокхаме отташ дац хьайба. Цудухьа из хьайба шортига арадаьккхе, цул совгӀа дӀа а этте, Ӏа бӀаь зикар даьккхе, цунна даьна маьл кхайкабе, хьо мухлисинех ва, йоах устаза. Хьо мухлисинех ва. Веза хинна волча Дала царех долда вай. والحمد لله رب العالمين.